Helter, responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras si DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takdang alas 6 sang aga. May aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagkong sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kompletutunan ng Bombo Report sa second edition. Sumo nga gangin yung makaupod si Bombo France, Andrew Burgos. Mag-aupdan na kinatubtak na alas 7 sang aga. Kaginaman na mag-aupdan sa itong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Papatikan kita sa size right at sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mapatian, matano pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe kag makita ninyo darang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para maplap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At ang subong sang Domingo, Disyembre 19, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 6 days to go before Christmas. Kag linong kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. May ginaligar nga ginluthang sa Barangay Banago. No, ato ni karon hibaloon ang dugang nga mga detalye. Kaupo na to ng patrol sa kay Bombo Carla May Defensor. Kag sa mga balita sa nasyonal, DSWD nakalikom sang 130,000 ka mga families o kung pamilya matapos na halitan ang bagyo nga si Odette. Samtang sa mga balita internasyonal, World Health Organization o kung WHO ginapatihan nga mahilway ang mga kapungsura matapos ang 2 ka tuig nga pandemya. May na mga minute kag pangunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Report second edition. This time, balikan nato ng patrol kapos kay Bombo Carla May Defensor kami ginaligar naman itong ginluthang sa may Barangay Banago. So this time, ibalo na to ng update kag dugang detalye sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew. Subong sa may Barangay Banago, Bombo Andrew, kung sa diin may nagalunta diri nga isa ka shooting incident kag ang biktima Bombo Andrew sa information nga namato naton diri nga kag inadri sa may mga tanod, Bombo Andrew, ini siya pinason, gagindala na ini siya sa yon sa hospital, Bombo Andrew. So, sa information man naton nga nabaton, nga gindala lang diri siya, no, dito ini siya natiruhan, sa information, dito ini siya natiruhan sa may area sa Barangay Banag, o Barangay, o na, Sibukaw. Purok Sibukaw, Sitio Sibukaw, nagindala diri siya, Bombo Andrew, para
kung tani pasakyon sa ambulance galing kay pinalang-alang ang ambulance yung pasakay ini siya sa tricycle nga yari diri nga naka-standby man sa barangay hall kagindala sa hospital Bombo Andrew. Pero hindi man siya critical, Bombo Carla? Sa information nato na Bombo Andrew, may igo ini siya sa ulo kag sa may dugo ini siya sa ulo kag sa tiil, no? So hindi pa gid ma-confirm kung diin gid ang iya sini nga igo gid Bombo Andrew basta kay nakita diri sa nga isa ka tanod nga may ari ini siya dugo sa ulo kag sa tiil Bombo Andrew. Bombo Carla, na-mention mo to kaina nga doon alang-alang ang ila ni nga ni ambulance kay din ko no na ano ko no din nagkadto. Sa information nato na Bombo Andrew sunod man diri naging kadtuan ang ambulance pero sa subong ari diri subong ang ambulance Bombo Andrew. Nano dang ambulance gatulog man gurong driver? Nati amo na nga na diri nga kamustakon man naton kay Kap ni Harris. Kay Bombo Carla kay sang sano na-issuehan na dira no ang barangay. Kay because man nga ang pila dra ka mga residente nga nagahingyo man tani nga magpadala sa ospital. Nagaling na lang ko no kay way kani kuno krudo ang ambulance. Amo na balda kung wala naman na krudo. Wala naman ni ambulance so, wala naman nagadalaga ng ambulance. Ano na lang na display. Display guro. Base gida Bombo Andrew no. Nakita taman diri ang ambulance so tricycle to ang gagindala o kung naging sakyan sa biktima. Mayo na lang na guro isla na lang ng ambulance tricycle mo. Mugid sakto gid mayon na lang nga tricycle na lang gid Bombo Andrew kay timi nakata-standby nga tricycle. Kagamote ang ginhimo nga ambulance Bombo Andrew. Bombo Carla, actually why gini problema dang pagpamuno ni Kap Mijares no ka. Kabalo kita kilala gina natong kono si Kap Mijares. But ang mga constituents trabala no ang sunog mo sa mga concerns dira no sa kilala naton diri nga do nagpabalo ang tanod kuno do mangakig pa. Amo gani Bombo Andrew mayo lang man kita sa kadupay lang gid nga information kung kilala bala no sa gidaya katanod nga ang nakasaksi gid nito sa pag-abot ano gid no hindi niya kilala ang isa ka pilason Bombo Andrew. Bombo Carla, pila na kabulan na nagliligad bala nangin malinong na dirang barangay Banago mo. Subong naman ni nagluntad ang ining insidente. No, prior to kay alias Bulane, kay Nini Bulane, to bala Bombo Carla, do sa lain to yung area ang krimen nga nagluntad. But kagabi lang ni nagluntad, no? Ang ini nga shooting. So, Bombo Andrew, amo pa naton sininga confirm no kung saan og ini nga galuntad ini nga shooting incident. Kay bangod nga sinilang gid nga aga gindala diri kag duguon ini siya. Si diri nga part ini siya siguro nagtindog Bombo Andrew pero ginpabasyahan na ang dugo nga natilin diri sa may atubang gid mismo sa barangay hall. Gindala diri siya para masakay ini siya kung tani sa ambulance. Tricycle na lang ini din sakay kay gindala sa hospital Amo na tabla Bombo Carla no. Ito abis ka na no nakadisiplina das ang leader. Kung ano mo na karon mga constituents dirang sa idalo, mina karon yung mga tigaulo dira. No, kay anon tanan ako ng mga tanod duway gid tada kabati nga nagdo nagalambiyong das lang kung gabi mo. Gadalag ko na lang gabalagtik na lang ng muta nila da. Okay na maputay dira. So may isa diri ka interview naton Bombo Andrew basi ko may iyain siya sa isa ka biktima diri. Sir, kilala mo ang biktima? Certain mark man lang do. Ang pagkabalo namon taga Katabla ato siya Talisay. Yung dulong di siyang tricycle agin ariya diri kay ginakurbaan man to ang nagdulong nga babae sa iya. Awalin siya si Bukaw. Kumo daw halos kami di wala mga signal, hindi kami kapanawag, gin pa kamayo na lang, irikta na lang sa tricycle. Tricycle na privado na lang. Kaya nga daw kami kaya mga ambulance namon, kung sabi, subong wala sila. Alos ako kanina mismo, hindi ko kapanawag. Kasi mag-text lang. Kaya tungkol sa kabalo mga kamubra, at sa among kagapon, ang iban. So, ano man ba? So, wala kari ang driver sa ambulance? Ang driver sa ambulance why? Kaglaso ng ilang mga balay, gubaman. Kasi sigurado, di ko nagbulig man sila sa ilang panimalay. Nga kung sa diin mamalanga, man pasilaw sila upo ng pamilya, nga makuan man.
So, privado nga mo, ang yung nasakyan. Eh, napahinagaw lang naman sa pribado ng motor. Pag diri, sir, anong nakita nyo nga pinas na Nabot sa ilba lang ito. Kaya pagkabalo naman to, sunod sa istorya, doon nasa laan sa asset. okay. Doon muna mula. Oo. Kaya kalibog mga kami ulo, nga ara na sa katabla. Ang taga-katabla, ato po sa... Bombo Carla, Oo. Bombo Carla, isa na sa mga tanod. Tanod na sa? Ano? Administrator. Iba ka Bombo Carla? Yes, sir. Bombo Andrew. Yes. Doon nag-fluctuate mo signal. Ano ni si tatay? Ano ni si sir? Si sir, isa ka barangay administrator. Siya, Sinong okay. na to, sir? Si Bombo Andrew. Sino? Sino? Doon nag-fluctuate. Okay. Sige, no? So, siya ng city, barangay administrator, dira. Kaya mo na Bombo Carla, ako nga pamangkot, wala kabalo sila kung sino to, kung sino to nagluntad. Kaya nga, linong-linong na da, kay wala na da presensya nila, Bombo Carla. Bruno. So, Oo. piso naman diri, ari, madali sila, wala mali sila kabalugid Bombo Andrew, muna da. pangod nga, wala sa communication, Bombo Oo, tinamig pang rumbot daan. Amo na ang mabudlay gid ang Bombo Andrew. Pero a certain mark, no, ang nakuha. Police, according sa identity sa biktima Bombo Andrew. Pero ini pagdadungangan ini Oo. nato na Bombo Andrew Sige. sa police station 3. Sinilang ginaaga nagsugod sir. Abo. Ang nga ni Samo sa nga, gakurog-kurog pag ano ang tagbalay kuro. Basi ka kinata sa blan. Gakurog-kurog ang muna o gala. Rock. Subay. Kaya daw kalain sa ipamatag. Nasusugin tiro sa zero. Ang muna ng ban. Kasi Pero, kinasubong lang ginaaga. oo. Ako siya agad lang mo pasakay man nila sa tricycle ka dito ang umpis barangay. Hindi ba sa 50-50 sir? Hindi man sa 50-50? Hindi man lang. Ayan, wala ba yan sa ulo kasi Why mga tapos ang subo lang to. mga pagkabalo naman, sige lang. Kaya mismo nga tricycle na tayo nga lang para mabuligan lang. Hindi na kami ka-interview din sa iya. Kaya kinaunan naman, may mantakbalo ba sila mga samad pa sa ibang lugar. Yawas, di tingaan na lang. Kaya may ngagaw na lang. Ulihin na lang na iya ang pasamangkot. Bombo Carla? Ang iya kabuhi, nga? Bombo Carla? Mangkutasaya kung gano'ng mga tanod da. Oo. So, wala din na sir may nabilin nga tanod dali sa linsang kagabi. Oo. Okay. So, may naka-assign dali sa So may naka-assign. Ti gano'n ang naka-assign? Rotation na panggabi, may aragi na iya. Okay. So, nagalibot manini sila sir. Galibot man eh. Ang nakapubo, Teo, sang ka, aga na lang yung adlaw na simbang gabi na diyo, mga ari kami di, white, nagpuli na lang ano si, matabo, adlaw na kayo, o mga, certain mga naguro, 6 plus, 6:30. something ako na na. Okay. So, mga Gahulat man ko di, kami clean-up kami daw mo. Okay. So, Bombo Andrew, adlaw na gid ni natabo ini nga shooting. Kaya Ti sandag na Bombo Carla, damo na makakita kay nagsimbang gabi da kaina mo. So, pag-abot din nato na Bombo Andrew, ang wala na sa ano din yung simbang gabi, sir? So, Mga 4 a.m. last place mo na. Last trip. So, Bombo Andrew, nakita na lang rin natin kaya youth na lang sa simbahan, nagpamahaw ini sila. So, siguro Grabe, no? hindi na magid masyado madamo ang tao diri sa nga dulong diri si a certain Mark Bombo Andrew. Oo. So si alias Mark lang anay. Yes, alias Mark. So, mo pa na ipa-confirm natin sa Police Station 3. So, sir, thank you so much for the information. Salamat na kay Barangay Administrator, no? Sige. Pero Bombo Carla sa pag Thank you, Ken. li mo na dira, no? Thank you, Ken. Nahimos na sa no, nahimos na saya, no? So, Bombo Andrew? Nahimos na sa no? Yes, doon naman ka. Dari nga dugo kagaina. Oo. Nabagin pa ba siya na lang kay hindi madri nga area. Bigyan una. Think again, bigyan una sa nga police diri na tabo. Kay do kay posible kay ini nga area madamo sa nga tawo Damo diri gina da tawo ya. posible makakita. Sakto, Yes. isa pa dati. Simbahan, di bago lang gina nagtapos ng simbang gabi Bombo Carla. Kag isa Yes. pedera, di na demobad ang tawo da, Bombo Carla.
Abogid gani abong ano kay gani naging dulong dire kay pakaya sa festival para at least nga mahingagaw man ini siya bombo Oo. pero kadamo sa nga dugo nga nakita naton dire kagaina makita mo ang may tubig nga out Oo. na sa area ang may tubang gid sa barangay tubo, hall gali. Hmm. Bali mo Carla, Sige. ano na da ng puro kalandumon dos? Hindi ko lang gid ma-sure gid bombo no pero tubang mismo sa nga Ate, barangay basta puro barangay hall. puro kalandumon na da mo. Lagi na da no, puro So, kalandumon. Yes, Pampando. Tiyan mo pa natin sini nga iga-confirm sa Police Station 3 kung ano gid ang identity sa biktima Bombo Andrew, kung ano Oo. iyang status, kag kung ano gid kung diin gid siya na iguan na Oo. Bombo Andrew. Okay, sige bantayan ta na no. Kaga ano ta na mo Carla? I-check ta ng update kung kay sunod to sa imo dara nga nalikom nga mga information dubuhi pa man sa no. Yes, sa Bombo Andrew, ibuhi pa man siya. Kag sa information, Oo, lang tiil. iya sini nga sa Madyan Bombo Andrew. Ate sige no, kung i-confirm ta na sa mga kapulisan, matumot ta na kung din pagini ang iyang mga additional nga mga kapilasan tuga ni sang kung ginluthangin man sa Bombo Carla. Ate sige no. So far ate ang palibot dira Bombo Carla, ate way ginada may mga tanod nga nagapalapit dira sa imo. Amo lang to kagaina Bombo Andrew Oo. no. Kagib nga nakadaktik. Bago pagurubog taw to. Ambot ang Kasi ka Bombo pa singit Andrew. So, pa. kasi kung siya pala ang pang-ibala Bombo Andrew, no? Kasi nakita niya nga nagpadulong diri ang isa ka babae Oo. na may dalang pinaso niya isa ka lalaki Bombo Andrew. So, mo to ang nagatag ng sa atin sa initial, ambulansong initial yung nga ginhatag. Oo. Nga halin sa Purok Sibukaw atong lalaki nga may naiguan na pang ako na seruhan na Bombo Andrew. Okay, so bali sa sitio Sibukaw nagluntad ang insidente. Tapos gitinguan nga dalon din siya sa tubang sa barangay hall kay basig pala makasakay sa ambulance. Galing ang ambulance, wala driver. Yes, wala Oo. diri Bombo Andrew. Tapos maging kantuan ko ng driver. Mm. Maging kantuan. Ate, sige, Bombo Carla, check karon tada karon. No, try naton kung takon si Kap Miares kung ano gid man ni ang dugang nga information dira. Kag kung ano gid man ni kamatuod ang ambulance nga ano ni, no, na ang driver maging kantuan. Sige, Bombo Carla, madam, gid nga salamat. Yes, Bombo Andrew, may nang report gikan sa patrol. Si Bombo Carla may kasama sa pambansang radyo ng Pilipinas. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madam, salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa patrol no nga latest ang shooting incident nga dira nagluntad mismo sa tubang sang barangay hall sa barangay Banago. So dugang naman nga mga kaso ni no. So let's hope nga makasurvive to ang naluthangan no si certain Mark ito ginaaligar to nga taga syudad sa Talisay no nga nagapadulong man mismo dira sa bayan sa Barangay Banago ay may lapos na damo no ang boundaries nga Talisay kag ang Bacolod lapit na lang ginadira sa may bahin dira sa sitio Sibukaw. Connected na dara ti damo na dalapos lapusan. Anyway, way naman to ni baluan kung sino naman tong mga suspect kag kung sa diin naman to sila magapadulong. Time check sa 6 minutos na nakaligat sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombodo, ginakulapos kita sa tiyempo kag dili naman kita kutob sa tong palatutunan na Bombo Report sa second edition. So bantayan nyo pag ginagdugang mga balita kag sa mga sunod pagiging mga programa diri sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang kurbangan si Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!